lenaneo le kenang ha jwale ke la matjhaba la makgulong a matala. Mommamedi Mommamedi a ratwang ke lehodimo. Kgotso. O ntumelle ha ke o dumedisa hoseng hona. O ntumelle ha ke kena lapeng, ha ke kena ka koloing ya hao, ke kena tlung ya hotele, ke kena sepetlele, ebile ke kena tleliniking, ke kena loring eo e kgannang. Dumela. Kgotso. Ke leboha ha ile mona morena re fa sebaka ka jeno hore re nke leeto mmoho le wena. A tswa hona le pina e binwang ke madodana a Seweseli. Ba e bina ha monate jwang. Ke beha bophelo ba ka matsoho a hao Jesu. Wa utlwa mono mmina thoko ha re ke beha bophelo ba ka matsohong a hao Jesu. Wena bonyi mmina thoko o hopola Dafita. Dafita o kila re ho molemo ho wela letsohong la Jehova ho ena le ho wela letsohong la motho. Ho molemo ho hotle haholo ho wela letsohong la Modimo ho ena le ho wela letsohong la ho ba letsoho la motho ha le tshepahale. Le ka o phaphata ka jeno o sanela ho bolaya. Le ka o atametsa ka jeno ho sanela ho bolaya. Le ka o fepa ka jeno la o fa dijo ho sanela ho bolaya. Ke beha bophelo ba ka matsohong. Hantle di mahlo metsotso ke tsheletseng ka morao hora ya borobonga. O mametse makgulong a matala hona Sedi FM. Ha o lenano le tshwanang le lena ditshebeletsong tsohle tse leng teng. E re ha nako e eme tjena motho e motle. Ha metsotso e eme tjena ke tle ke re bophelo ke ntwa. Ke rata ho fetisa matshediso a ka lelapeng la Adams. Ke fetisa matshediso a ka haholo. Lo ba ileng ba bapala le yena le ba ileng ba mmona maobane ditediamo di le tsa yema tsa mohope wa lefatshe. Ha ba hopola moshane nwa wa khutsa stadium ha re tu. Ha ba mo hopola maobane. Tsamaya ka kgotso monna. Mme ho batjha ba bapalang a se yena fela ho na le motjha e mong eo ke utlwetseng ka ena neng a bapala rugby eo pelo ya ha ileng ya ema fela mane France. Le yena o dilemong tsa bo 20 hlokahetse. Lelapa le ntse le ipotsa dipotso hore senatla se setle a kalo banna senatla se jwalo se ntse ikwetlisa ho ile ha etsahala jwang. Modimo wa tseba. Modimo wa tseba. Ko sheba hona jwale ke phamisa mahlo a ka ke nka mahlo a moya ke kena mo o phelang ke nka mahlo a moya ke a lahlela ka kamereng eo phelang hona ke a lahlela ka kitchening eo phehelang ka yona ke a lahlela ka dining room eo le jellang ho yona ha ke nka mahlo a ka moya ke a lahlela hantle ha o file le bala le o tlwaetseng o le fiela ai hona le ntwe ke bona.
ko sheba ka jeno nanong lena la makgulong a matala ha ke nka mahlo a ka ke a betsetsa ha hao ka tlunga ai ke bona ntho tse ding tse bathonga ha ke nka leihlo lena la ka la moya ke le lahlela ka jareteng ya hao ai Atswa mo mamedi hanto du ferekanya hanto du isa kwana le kwana ha dintho di etsa hore o phele ka letswalo hanto di etsa hore o phele o tsuwile ka nako tsohle hanto di etsa hore o be bodudu o tlo o ena le bodudu hona le lefika le o tlameileng hore o ye ho lona hona le lefika le o tlameileng hore o le kgethe hona le lefika le o tlameileng hore o itshwareletse ka lona hona le lefika le o tlameileng hore o le khabare hona le lefika le o tlameileng hore o be matsoa ho lona hona le lefika le o tlameileng hore ha o ya ho lona o utlwe hore jwale mona ke lefikeng la bophelo empa ko sheba hona jwale ka ihlo lena la ka la moya ke bona rwetse matsoho hlohong ke bona rwetse matsoho hlohong o beile hore ai bathong o entse tjena matsoho hlohong mona ha ko sheba ke bona o itse koroma ketse letsoho lena o le beile molomong ha ko sheba ke bona letsoho lena le dutse le rameng mona hore ya ke kene jwang mona nna ke ile ka imema moo kapa ke mengwe ke fihlile jwang mona ho tlile jwang hore ka jeno ke iphumane ke le mona ho tlile jwang hore ka jeno ke iphumane ke le sebakeng se ho etsahetseng hore ka jeno ebe ke rwetse matsoho hlohong ebe ke rwetse matsoho hlohong tlile jwang ka jeno hore ke fumane ke se ke bile ke hlolelo ho rapela mathela lefikeng lefeng ke lefika lefeng leo batlang ho itshwareletsa ka lona ke lefika lefeng leo batlang hore o be phela lona ke lefika lefeng leo batlang ho bapa le lona ke lefika lefeng leo batlang ho tsamaya o lo itshireletsa ho lona ke lefika lefeng leo re lena nka le tshwara ke lefika lefeng leo le hlokang hona jwale he monna a tla utlwisa lelapa bohloko bathong a ba baleha mane UK a baleha ka mona ka bo London a tla kwano Afrika Borwa a sia London a bolaile mosadi le bana ba babedi a qoswa ile mmelaelwa a bolaile mosadi le bana ba babedi a tla kwano Afrika Borwa a the a fitla Afrika Borwa o tla fumana maponesa a bohlale maponesa a wa ka yena ka mona ka Kensington monna ne nga baleile mane London a tlile kwa Afrika Borwa a rotlo ipata ho sana o tla ba tsaela le khotleng la dinyebe o ya qoswa monnenwa ke mmelaelwa polaong ya mosadi le bana ba babedi mashome mabedi le metso e mehlano metsotso pele ho roya leshome motho e motle o batlile lefika le jwang ke lefika le jwang leo le mpela lona hona jwale ke lefika le hobaneng o lla bohloko a kana ye motho e motle lefika leo leng ho lona a se lona lefika leo ke bonang o itshwareletsa ka lona a se lona lefika leo ke bonang o le phaphaphaphata a se lona man o bona ha so le tsietsing yena o no re o le tshepile lefika lena tetellong la o phoqa ke motho eo
ke motho ke phoofolo e tsamang ka maotwana a mabedi ke phoofolo e na le menwana e leshome mane ke phoofolo e kotsi ya mpe phoofolo suthile mane wa suta motho mane lefika le ya ema motho motho o kile wa bona lefika o kile wa bona lefika wena o no re motho enwa ke lefika la hao o no re motho enwa ke lefika le o tlang o le tshepa o no re motho enwa ke lefika le o tlang o itshetleha ka lona wa bona jwale ha o so o fumana bothata bo le teng o ska wa phetsa o rapela o tsho jwalo monnenwa Dumi Mokokstad pineng ena hae o ngaye ke o go thandaza la di se di o shebile jwang dintho tsena la lefika lena le o nonahana hore ke lona lefika le o le tshepilenga lo phoqile nako jwale ke nako ena hore o be mane fatshe mane ngwelela hao ha le sebetse o ske wa tloela hle ho rapela o ske wa tloela go rapela go na le motho e mong motswalle wa hao go na le motho e mong ya reng be ka a tseba o ka fellwa ke mosebetsi be ka o ka fellwa ke mosebetsi be ka thabonyana ye o na le yona e ka fela e be ka mafuranyana ana a qalang go bonahala lapeng la hao go ka fela ka ona e be ka mafurana a qalang go nkga monate lapeng la hao e be ka o ka fela ka ona hona temono o ske wa leka wa tloela thapelo o ske wa leka wa tloela thapelo o tswa o kopana le lefika le nepahetseng wa le bona lefika le le bitswa motho letsa wa le bona lefika le o no le pela lona jwale le theteile jwale le thethehile lefika no le pela lona le bitswa motho le tseba o theteha le tseba go theteha lefika lena le bitswa motho le tseba o sutha mo le neng le teng lefika le o nanang gore no itshitleile ka lona le bitswa motho jwale ntho e makatsang lefika lena hape le tseba le o bua le ditaba ha o tswa ipata go lona le a tsamaya le lo seba o na le mona o na le mathata a tjena o na le mona ebile ke sa tswa mothusa ka ntho e itseng ebile ke sa lefika le o no ro le tshepile jwale le a o tlatsa le o no ro le tshepile jwale lefika le a o tlatsa lefika no o no ro o haufi le lona jwale le a tsamaya jwale le a bua le a o tlatsa le o beha mona le behe mona hey mametse magulong a matala le nnaneo le ikgethang haholo le tlang ho wena sonta bekeng a tshebeletso e mametseng hona jwale ke Lesedi o mametse Lesedi FM ke a leboa moso ma wa tlantse ke fumana melaetsa ya lona ke a leboa haholo o ntate thuso e ka re o bua ka nna o ntate thuso e ka re o bua ka nna e ka re ka jeno taba tsena di shebile nna e ka re ka jeno taba tsena di qoqa le nna e ka re ka jeno le ile la mpona le bontate Maine e ka re le ile la nketela la bona ka mo go leng ka teng o bathong ke qeta o letsetsa ngwaneso mohala hona jwale ntate Motaung hore a bulele ka pelenyana a o mamele o bua ntho e mo hlahetseng lefika le o re ngoro tshepile le khona o palama sefofane le tloe moso mawatle le tlo ipata Afrika Borwa le khona o patala tikiti ya sefofane le khona ho jara beke le khona ho notlella ka tlunga ha le se le o qetile
mohlomong o bile gore o tshepile le ngwana gawa o kae ka jeno o suthile o ya sutha pela gawa ga gana taba le wena ga gona ntho a e kenang ya gawa ore jwale ga a tlile o qetile o entse mosebetsi wa o mo tlisitse lefatsheng le yena o tla ipona le wena o tla ipona motho o ne o re mo tshepile lefika leo lo qakile ka jeno le tseba o thetea le suthile mo le neng le le teng le tseba ho bua o a makala re ha o banna le khona go bua ha o tswa ho lona wena o nana hore hey lena ke lefika la ka lena ke jwale le a bua le leng lefika lo qake le qadile kgwebo le yena o qake motho a o qake ebe ka jeno ha le utlwana ha le batlane lefika le ono re tshepile ra motho eno ke mo tshepile re tla tshwarana le yena re ye pele a o qake motho a ba o ke re wena a ba o lwantshe nne le re jwale le ke a o lwantshetse yona kereke na ha a o mathisetse yona kereke na ha a o bua hampe ho batho bona bana ba kereke a o bue ka mo o etsang dintho ka teng ka mo o leng tjena ka teng le lapa la ha le jwang kana kweng le na sa re ke tshwere jwale le re la ka kilo qala kereke ya ka e mong le kadile le yena ha o re he ile o botse ya bona ha o batla o tseba ntlo botse batho ba na leng di saloon o sa ile ke yane o sa etsetsa batho hae o sa motho no re mo tshepile o sa etsetsa batho hae a ba lohela hae a ba phemela hae a ilo ba phema jwale a ke tseba be phemisa le teng ha ile teng ha le tse o tla bona wena wa makala ro ba nna kgwebo ya ka kena yote wa o sa bankile o lo ba nosha a fika ba nosha mona dintsi a etse nushing a ba nosha dintsi tsena a re nosh a ba nosha sa ba noshetsa hae simmo motle dumela ke lefika le fenga leo o ntsong o itshepisitse lona ke lefika le fenga le o ntsong o itshepisitse lona ke tlo molata moramaine o tla ka re fe mefuta ya mafika o tla re fa rena ke mafika a fenga ha o re ka ema mpela ona ke lefika le fenga le o re ka itshetlang ho lona ke lefika le fenga le o re ka itshwareletsang ho lona le ke keng la o seba le ke keng la sutha pela hao le ke keng la o hlaba mokokotlong le ke keng la nka le rumo la o hlaba tlasa le hafi monate mona lo hlabe lo re tla monate ke ne jwang mona ke fihlile jwang hantle ke fihlile jwang ho baneng banna ke saka ka batla lefika le nepahetseng lefika la bophelo motho e motle wena ya ratwang ke le hodimo o iphumana bophelong ba hao o ipotsa dipotso tsena bana wa ka wa batla lefika la nnete ha wa ka wa batla lefika le kekeng la sutha o le wa iphumana o itshwareleditse lefikeng le thethehang nako ngwe le thetheha jwala ha o le bone le re le ntse le thetheha le pela ha mona le thetheha hanyane le ya o qeta le ntse le thetheha hanyane ebile nako ngwe motho e mong ha o jwetsa re monna hlokomela lefika lena le pela hao le o re ngo le tshepilele ke lona jwale le
ino a re jo modimo wa ka a re yo ntate modimo wa ka a re yo ntate modimo wa ka oh ko ha le dula Gloria re le buila re a morena a phutana jo a re khotso ntate Motaunga wo bathong Lindi a re ai ra o fihla hae nako nngwe o tlo hlwene ha o iduma o qetele so bile o dutse ka koloing ka mmona momamedi ke Emily a re ntate Motaung ke nna ewa le vono a re Joe mangaka re ao bathong ke ketso a re kore hey Polane moloi a re yo kore motho a ba o lakaletse gore o fellwe ke mosebetsi no re motshepile a o lakaletse a ye bathong a lo bua ka wena e be ka fellwa ke mosebetsi e be ka motho no motshepe a rona ana ka o betere o a tsa gore motho yeno o tjena lapa leno la hae le tjena e bile family yeno ha ke rate ho sane go ya tla hape o tsamaya le wena go pela ha mo ho sane go ya tla hape o tlo qoqa le wena ona re motshepile gore ntho eno itshitleileng ka yona a se yona ntho itshitleileng ka yona a se yona ke lefika plastiki o itshitleile plastiking ya lefika o kile bona plastiki e taboang ka pelenyana ena tsena tsa di dry clean o itshitleile hodima lefika la plastiki wena bona hona jwale ho etsahalang man ho ba hey momamedi le tsetsa motswallo wa molelle ka makhulong a matala hle ha o bathong hai re ke late moramaina ha bana ke sa khona ha ke le tjena jwale hona le motho eo ke tlameileng hore ke tsamaye le yena hona le motho e ke tlameileng hore ke molate moruti le fumaina ngwana mme moramaine dumela hai ntate Motaung man ha man ntate Motaung fo maine ha mafika mangata ao re a fumana ntate Motaung potso ke hore wena le fika la hao ke mang amen dumellana le nna ntate Motaung hore hona le nako eo mafika a rona yes a fetohang bohloko a fetohang marumo le ditseneng yes maine haholo ha lefika lena la hao maine e se lefika le tsitsitseng kakata se lefika le dutseng hantle kenya sephadi potso ke hore lefika la hao ke mang lefika lena le o itshwareleditseng ka lona le o ipatileng tlasa lona le o itshetlehileng ka lona le o emeng pela lona fika lena o ka le tshepa ho hlwella ho lona ebe le ka jara boima ba hao fika lena le o nna le wena momamedi re tsebang hantle hore fika lena na la hao na ke mang ntate Motaung ke a tseba re tlotla ya lentsweng la modimo re tlo botsa molomo wa Jehova empa a ke re eme mona le fika la hao na le nnete le fika la hao na le tsitsitse le fika la hao na le bophelo le fika la hao na le dutsi montse le dutsi teng ka Motaung le fika ka tlhaho moruti maine le fika ka tlhaho ha le ile la dula ntate Motaung le dutsi le dutsi dilemo di katla tsa rolellana le dutsi mohlang o khutlang hape ha o ka tsamaya dilemo hallelujah o le fumana
le ntse le dutse Kakati. momamedi ke a tseba o tla ruti maine ho na le nako yeo ba le kgoholeho ya mobu ntate Motaung ha e etsahale ka dinako tsohle empa lefika o le fumana le ntse le le moo o le fumana le ntse le le jwalo o le fumana le ntse le tsitsitse la ha o lefika ke le feng ntate Motaung photso ke ena ha o ka wa tshepa lefika lena le jampapa lefika lena le nang le mahlo le ditsebe fika lena Hallelujah. le nang le maoto le rwalang disneaker lefika lena ntate Motaung ha o ka wa tshepa lona le na le mokgwa wa ho thetheha ditulong tsa lona le na le mokgwa wa ho sutha mo le tshwanetse le fungwane teng le na le tsela ya hore mohlang o batlang ho ya ho lona o le fumana se le fetohile se se le fika ntate Motaung matla momamedi ke a tseba le nna le wena re a ipotsa bona jwale ebile re shebisisa ka botebo ho na le mafika Oh yes. a o ka tshepang ka sehla kapa yona season Kakata. na le monna eo ke kopang re mo nyolle Hallelujah. momamedi re santshane re tlo nyolla monna ena o madimabe bao mafika a bona e leng batho a ke ro ska tshepa nana o le na le ro ska tshepa Yes. empa le re ho na le lefika Hallelujah. lefika la nnete ntate Motaung ha re se re botsa molomo wa Jehova monna e re yang ho yena Yay. monna e re yang ho yena monna enwa o na tshepuwe Maine. monna enwa ntate Motaung ha na bua Kakati. gore dipolelo tsa hae e ne ka ho butsuwe molomo wa Jehova monna a na le bohlale bo bokalo monna a neng a tshepuwe ke morena Dafita a mo tshepile a re enwa ke bošwa botshego a re monna enwa e se le ka makgetlo a mangata ha ke bua le ena monna enwa ka nnete dipolelo tsa hae di kgodisa pelo yaka Tapa. haya ntate Motaung hobane motho o na le ditsela tsa hae Aha. nako ya nna ya monna e re yang ho yena o seng hona Hallelujah. lebitso la hae ke Akitofele Akitofele. ntate Motaung monna ena ha na bua le wena ke o bolella nnete Hey. monna ena o na kgodisa pelo ya hao lebaka la hore Dafita a mo atametse haufi le trone ya hae ebe yena mo eletsi ya ka hodimo ya tshwereng dileisele ha na hloka keletso ha na hloka ho bua le motho ya ka bua ntho e ka sisinyang pelo ya hae ke re ha na hloka strategy kapa yona meralo o na bitsa monna ya bitsang Akitofele a mo atamela ntate Motaung o na tseba mano ka puo ya rona di-policy monna yena o na tseba o di ala fatshe Dafita o na mo tshepile ha etsahala E ne le monna ya sa panicking e re ha mo file dintho a sa panica e kwana bona kwana sa tseboetsa a buele eno a buele ana buele ona lo batla kwana batle kwana e ne le monna Maine ntate Motaung monna a na le diqeto monna ye reng ha a bua le wena Oh yeah. wa kgodiseha ha o kgodisehe fela ke motho a tlang a moruti Maine tlopano ke motho a tlang a rale e ba gore ho wena e re etse dintho bo di-worst case scenario ha o ka ha etsahala ho be hobenyana ditlamorao di tla ba tjena empa ha re ka ra wela mona teng re tla sebetsa tjena ke bua ka monna ke ono ntate Motaung Mzansi ne re tla re ngondo nna ne re ha o bua le ene empa tsatsi le leng Hallelujah. Akitofele Dafita o na bula pelo ya hae o yena Akitofele ho na le diphapusi tsa pelo ya Dafita se tsejwang ke Akitofele fela Ntate Maine
ema hanyane fela re ema benkeleng o tloa mona re tla thushalla fela a kitofele mo mamedi o ska wa leka wa lebala lebitso la monna enwa a kitofele moruti maine wa mohlalosa ine ile motho ile monna ya neng a sa phenikile o phenika ine le monna re hantho di hlata fita tshware jwale mona ke tshwere monna utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele Go shebile kwano masibidi o dutse le nna Elizabeth o dutse le rona le moruti maine Belina le wena o teng kwano kitofele moruti maine ntate Motaung ha re tsama a kitofele ai yena monna o nana le nneo hallelujah ya o eletse hallelujah ntate Motaung nna le wena re tlo ema maqhepeng a mararo fela maqhepeng a mararo fela a mararo fela re tla tswa re entse motlhotlhwane fela hona jwale o qala leqhepeng la 280 ana le metso e mmedi re tlotla re qala moo re tlotla re tatika wa fihla leqhepeng la 280 ana le metso e mene a kitofele ntate Motaung ha o ya leqhepeng la 283 buka ke ya bobedi ya Samuele moruti wa ke leshome le na le metso e tsheletseng mana ke ya 20 ana le metso e meraro bibele e re ke a bona ke ena mehleng eo keletso eo a kitofele a neng a eletsa ka yona e be e kgodisa jwalo ka eka ho butsitswe molomo wa modimo ntate Motaung bibele e hlakile re motho ena hana bua le wena hona le ntho re tlotla re inyolla hona le ntho re tlo inyolla ka nna ya sisinya pelo ya momamedi monna ena maine ntate Motaung ene re ha o bua le yena mehleng e keletso ya kitofele ntate Motaung ho no tshwana le ha ka ho butsitswe molomo wa Jehova ke kopa re emise moo empa re hopola hore na mosebetsi wa hae keng o eletsa Dafita ke ena ya tshwereng kantoro e kgolo ha Dafita ba tla o tseba dintho kapa a batla ho ntate Motaung o fetola dintho o na dula phapusing le yena ba okay ke buile mantswe yana ka re ntate Motaung ho na le diphapusi tsa pelo ya Dafita tsene di fihlellwa ke a kitofele re se re le kgaolong ya 15 jwale khutlela morao ke a kgaolong ya 15 ha ile Absalom ke yona ye ntate Motaung a re kgaolong chapter 15 chapter 280 282 jwale re sheba temana ya 12 re a temaneng ya 12 ke ho yona ntate moruti maine Phepi ntate Motaung ha ke fihla yona Absalom a romela le o bitsa a kitofele mogiloni moeletsi wa Dafita khilo motseng wa habo nakong eo a neng a hlaba mahlabelo morero wa ba kwenehetseng morena wa tia ntate Motaung le batho ba tlang Absalome ba nna ba iketseha ntate Motaung na kwena Absalome o lwantsha ntatae mora o nkile marumo o lwana le ntatae motshepo wa le moeletsi wa ntatae re mothola kampong ya mora ba tlang bophelo ba Dafita ntate Motaung e yang hlola hobane moeletsi e senior counselor ya Dafita re mo fumana kampong e sile ngwana hae o lokisitse dibetsa o batla bophelo ba ntatae maine ntate Motaung ntate moruti maine ntate Motaung ke nahana hore rona hona jwale re kwale bibele re kwale lenaneo ha ke tsebo etsang jwale ntate Motaung le fika la hao ke mang a kitofele ke yena sangalo Absalom a chomane le batho ba lwantshang ntatae
bohloko ke hore meralo di matsohong a hae, dikeletso di matsohong a hae. Maine man. Tseba hore Dafita o tlo lwana jwang, re mo thola kampong e sile. Maine, lefika la hao ke mang? Lefika la hao ke mang? Hoba Akitofele lefika le tshepetsweng dikeletso, momamedi a ke tsebe na o mametse nano lena o le hokae. E ka nna ba o bolawa ke lefika la hao, e ka nna ba o maeba ke lefika la hao, e ka nna ba o bua nnete ka jeno lena kelello ha e sebetse hantle ka baka la lefika la hao le tshwanetseng le o boloke le o tshireletse. Ntate Motaung re se re le wa Akitofele. Maine, Absalom o batla ho bolaya Dafita. Maine, Akitofele o ya kopanong. Akitofele o tsama le ngwanenwa a hloileng ntatai a sa batleng ntatai. Akitofele o tene kore o tshomana le batho ba o lwantshang ba re jwale mona Maine re a o lwantsha jwale mona sebatara o Maine mana Maine a kore momamedi atle a tlotla o bolella mohlaleng ya lo la hae le ne le thola difefo ke motho a ileng a mo bulela pelo ya hae. Lefika la neng a tsolola ditaba ho yena ka jeno lenyalo lena le a reketla, nyalo lena le na Ntate Motaung le na le mapatso le boteng la ona, motheo wa lona o sisinyeile ka baka la lefika. Bona Akitofele o kampong e se le memo ngare nna fika la ka ke monnaka moruti Maine ka morata ka mo tshepa ka bula pelo ya hae jalo ka ke le molekane wa hae, empa yena monna ena ke yena a nsebang le balamo baka. Monna hlahisa bofokodi baka ho bana ba bo le metswalle ya hae. Akitofele Ntate Motaung ke kopa ke re mo shebe Akitofele ha fitla ha ya ngolwa Bibeleng, ha fitla Absalom a mmitsitse ke mo bona a kentse letsoho la hae ka mokotleng a bua mantswe yana ho Absalom a re nthwena ke metsi a manyane. Absalom o tla dula setulong, Absalom o tla ba morena. Le hoja Dafita tlotsitswe makgetlo a mararo a sa buse fela Juda Israele le diatleng tsa hae. Ntate Motaung ke kopa o shebe temana ya 30 le motso le mong. Nzerelo chapter 15 fika la hao ke mang? jwale ke verse 31. Verse 31. Jwale Dafita a tsebiswa ha thwe Ntate Motaung Maina khona mona mo bibi ka o tshaba man. Jwale Dafita a tsebiswa ha thwe Akitofele ho ke mong wa ba emelanang le Absalome. Ntate Motaung Dafita a re oho Jehova ho o etse keletso ya Akitofele lefela. bona Dafita ntho eo a shebile ha so e matla le masole Ha ore Modimo ha o ka mpawa etsa ore keletso ya Akitofele e fetohe lefela. kakata Maine Akitofele ke a mo tseba hore monna ana le maano, monna e reng ha eletsa Modimo taba tsa hae di tla di le jwalo. Ha o ka mpa wa fetola keletso ya hae ya ba lefela. Ntate Motaung re na le bo Akitofele, o na le Akitofele o thata, o na le Akitofele Bloemfontein, ke a mo bona Rockland o teng. Ntate Motaung e re ke ya Sasolburg o teng, o ditamati di Loeng o teng. Ntate Motaung Limpopo o teng, Seshego Thoyando Musina o teng, Punda Maria o teng, KZN o teng.
ntate Motaung re ile hole strateng se o dulang ho sona momamedi e ka nna ba kitofele o teng bophelong ba hao e ka nna ba kitofele o teng ye mongwe ile a leka o senya bophelo ba hao e ka nna ba kitofele o teng ntate Motaung molomo wa hae o monate a kitofele ke bua nnete ha bua le wena wa utlwa o thella fela ka hanong o na le sereledi ntho ngwe le engwe a e buang wa e kgolwa e ba qetello Hallelujah. Akitofele a entse Dafita hampe ntate Motaung pelo ya Dafita le bohloko Ya maine. o theohela ka lengopeng a nkile pene a hlanohetswe ke lefika a hlanohetswe ke monna Hallelujah. Hallelujah. ya neng a mo fakeletse Oh yeah. Oh yeah. kile pene kapa lesiba le pampitshana ha re ya le momamedi le khepela makgolo a mane mashome a robedi a nang le metso e supileng go na le mantswe a Dafita a bua ntate Motaung le khepe ke 487 re pesa le neng ya mashome a mahlano a nang le metso e mehlano ke maneng ya leshome le nang le metso e mmedi e ba se re utlwa mantswe ana a bohloko Bona. Hola ke sera se nyedisang nkabe ke mamella. Hola ya ntlo ya nkiena ya ntsoela matla nkabe ke ipatela yena. ke mana ya fete Empa ke wena monna eo o leng mokana le motswalle wa ka. Wena motshepuwa ewa re neng re buisana le wena ha monate. ntate Motaung Eo re neng re ya le wena ka tlung ya Modimo. Re na le setjhaba. utlwa bohloko bo Dafita a nang le bona hore ne ke tla utlwa ha e ne le motho e mong Ai maina ai. ne ke tla utlwa ha e ne le motho a hole ha e ne le motho a ntloileng ne ke tla e amohela ne ke tla e kwenya jwalo ka monna ne ke tla e beha ka mora mahetla empa bothata bo ke nang le bona ke hore nthwena e etswa ke motho Ai ma. eo ke mo tshepileng e etswa ke motho eo ke yang tenteng ya pokano le yena monna Yeo ke tshwarang dikopano le yena. eo ke tshwarang dikopano le yena Yeo ke buang le yena letsatsi le letsatsi. monna eo ke mo phetlelang sefuba sa Ao Akitofele. ya Akitofele ntate Motaung a etsa ntho e bohloko jwale a re ke re lefikeng Jwale maine mpolele o na sa swabe ha etsa dintho tsena a tla ka mona ka ho Dafita ha qetile a tsamaye a e ka ho Absalome a ile o kopana le bona batho bana ba hloileng Dafita nna bathong o na sa swabe hore ana dula ntsa a tshwara kopano le Dafita a ya kopanong a dula le Dafita ba dule ba le babedi ba bue Dafita re monna tsa mo etse tjena le tjena e be ka o tla etsa nthweno a the ha etsi yena o etsa deposit o etsa ntho e opposite yeah ntate Motaung How about you? Noa ke Noa ha yo loma ubane ele no le ha ka ya ipapa na kwetelele nnete ke ena Noa ke Noa yeah wa tseba ntate Motaung maine ntho e hlolang ke lebitso la Akitofele bua maine tle monna Akitofele ei le ha ile moeletsi lebitso la hae ke lona le nhlolang hobane le lekanya kapa le hlalosa abuti wa botseketseke maine ka jeno lena re ya mo tseba le ha sale a apere maseme empa lebitso la hae le hlalosa abuti wa bo mauma yeah ya o tseba
ya kitofele le ha o ka wa ipata letsatsi le leng o tla hlahella Oh yes, oh yes. le ha o ka wa rotsama ka tlasa metsi wena o ibitsa submarine tsatsi le leng o ntso tlo tla hlahela ntate Motaung Dafita ke enwa ke kopa o ye bukeng ya bobedi bukeng ya Samuel Kgaolo ke 20 ana le metshimedi le khepe ke 290 makgwa mabedi 90 ntate Motaung hona le mantswe o ke kopana re ke re hona o tloa temaneng ya 30 ke ho yona 290 yona jwale ke temaneng efe ya temaneng ya 32 ke mang e le modimo ke mang e le modimo ha e se Jehova ntate Motaung lefika ke mang ha e se modimo wa rona ntate Motaung wa tseba Dafita hai maine mona bukeng ya bobedi ya Samuel o buile ka lefika makgetlo a tsheletseng mme ha o sheba temana ya pele o tlo utlwa lebaka na ke lefeng sheba temana ya pele ho chapter 22 verse 1 sheba temana ya o ya pele chapter 22 verse 1 ntate Motaung itso bane Jehova annamolele Dafita matsong a dira tsohle tsa hae le matsong a Saule Dafita a binela Jehova dithoko tse reng nna le wena re ile temaneng ya 30 le metsimedi re itse o buile ka lefika makgetlo a tsheletseng lekgetlo la pele ba la temana ya bobedi Jehova ke lefika la ka le qhoboshiane ya ka monna moledi wa ka ntate Motaung lefika la nnete ke lena le o tsebang ho ipata ho lona ile qhoboshiane ke lena le tsebang ho namolela e se lefika le kenang dintweng hore o tlo tseba ho hlolwa lena ha se a kitofele le kgetlo la bobedi ha bua ka lefika ke temana ya boraro modimo ke lefika la ka leo ke tshabelang ho lona ke thebe ya ka le naka la poloko ya ka qhoboshiane e phahameng ya ka ntate Motaung le setshabelo sa ka ntate Motaung mopholosi wa ka ya nna moletseng bothating ntate Motaung ke lena lefika le o nna le momamedi le wena re karayang ho lona lekgetlo la bobedi Dafita wana o re fika lena laka leo ke ba lehelang ho lona ke modimo o re fika lona lena ke lona leo ke tholang phomolo ho lona lekgetlo la boraro ha bua ka lefika re badile temana ya 30 le metsimedi ine le lekgetlo la boraro kgetlo la bone sheba temana ya 47 ke a temaneng ya 47 e re ke Jehova a phele ho roriswe lefika la ka ntate Motaung bona modimo o molwanetse bebele temaneng ya pele o hloletswe direng tsa hae tsohle a ba hlolelwa letsohong la monna ya bitswang Saule lefika la mo hlolela ntate Motaung qetellong Dafita hore ho hodiswe modimo lefika la poloko ya ka ntate ka lebitso la Morena Jesu ka jeno lena re tla ho wena ho tsebisa hore jalo o lefika ka ho phethahetseng ntate ha rena morena ntate o lefika le phethahetseng ka jeno lena re le hareka ra swaba ra tlontlolwa ra etswa hampe ra utlwiswa bohloko o lefika le re balehelang ho lona ho tloha ka jeno lena modimo wa ka o lefika o poloko o qhoboshiame o lenaka la rona la poloko ntate re dula ho wena bophelo ba rona bo hlongwa ho wena re a tseba re ke ra sisinyeha hobane wena o lefika
le phethahetseng rapela ka lebitso la Morena Jesu. Re a leboha lefika la poloko, re a leboha kgobosheane ya rona. Ka jeno re le ha re ka tswa maqeba wena o pheko ya rona. Modimo wa ka le ha dikgapha di ka fapohela wena o na le sakatuku. Ntate o kgobosheane o lefika la rona ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Amen. Ntate moruti maine ke a leboha. Ke a leboha ntate. Momamedi re fella mona le moruti maine. Ya